think these boys understand what they did. I don't think they understand what they've done here. Olurato Mongale uchazwe njengomuntu ebenothando kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo nebibanjelwe eBloemfontein kwiphondo laseFreystata ngalemva kwemini. On the human trafficking charge, you are sentenced to life imprisonment. Ugwetywe ubome thothoze entolongweni uKelly Smith, uJacques Napolis kunye noSteveno van Ryn ngokuduka kukaJocelyn. Kulubaphathiswa KwaZulu-Natal uThami Ntuli iphele kwangumkomishina lamapolisa kweli phondo benze uqoqo kumzimveliso kwaDukuza norhaneleka ngokuqesha abemi bangaphandle nabangenazimpepha zokuba kweli. Sinamkele kwindaba zethu andaba endodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Uchazwe njengegorha nomuntu obeyimvuze luthando uLurato Mongale kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo nebibanjelwe eBloemfontein kwiphondo laseFreystata. Le ntwazana yagqityelwa ukubonwa ngelixa iphuma kwikhaya layo eSandton ingena kwimoto yohlobo lweVW Polo emhlophe. Umzimba kaMongale wafunyanwa eLombardy West emva nje kweeyure ezimbini egqityelwa ukubonwa ephila. Inhlungu bibhalwe ebusweni kusapho luka-Olurato ngethuba kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo sakhe. Udade wabo uthi nangona ubudlelwane babo bebunamahlandinyuka kodwa bebubuhle kwangaxeshanye. She had this persistent determination about her when it comes to goals that she wants to achieve in life. I drew so much inspiration from her. I marvel at her life, that she accomplished so many things. I don't think these boys understand what they did. I don't think they understand what they've done here. And I was supposed to go on. It's our only daughter, mate. Umhlobo wosapho ukhahlele kumapolisa ngomsebenzi wawo. I'm saying thank you, baby. Thank you, dear child. You fought. And because of your fight, we are just near our solutions. And it will be not just to really thank the SAPS for what they have done and they will be doing. And I know it shouldn't only be for Olu, but for everybody else. The kidnappers realized, hey, this is a hard nut to crack. We can never get to Durban with this sort of a girl. Because now they were losing income. If we go back to Durban without her, we're not going to get rewarded. They decided to take her young life away. U-Olurato uzakubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngecawa eBloemfontein. Kusenjalo ubanjiwe umnini wesithuthi sakwa-VW iPolo ekukholelwa ukuba ibandakanyeka kwisiganeko sokubulawa kuka-Olurato Mongale. Esi sithuthi sibhaqwe kwindawo elungisa iimoto ePhoenix kwiphondo laKwaZulu-Natal. Usomlomo wamapolisa uAtlenda Mathe uthi bakwaphanda umkhwa ujolise ekuhlaselweni kwamanina ngamadoda abagacela kudederhu lwevenkile. We do officially confirm that we are investigating a syndicate. We do believe that we have broken the back of a syndicate that is targeting women, especially young women out there, where they utilize the same modus operandi. They propose these young women, usually in malls. They propose them, ask to request to take them out on dates. When they agree, that is when they plan to rob them. Kambe kuvakala ukuba umnini sithuthi ngutata womnye wabarhanelwa. Xeshikweni okaMathe kwadandalazise ukuba abarhanelwa ababini basajongene namatyala okuxhwila nokukhuthuza emva kokubanjwa kwabo kwinyanga iphelileyo eBrakpan eRhawutini. So at the stage, the owner of the vehicle is the father of one of the suspects.
that is on the run. He is in police custody. He is cooperating, and our teams are busy with him, interviewing him, raising the concerns that it is his vehicle. The vehicle is under his name, so he needs to account as to where his vehicle has been, and is he aware that his vehicle has been involved in heinous crimes, has been involved in the alleged murder of a woman, a 30-year-old woman. Abarhanelwa bathathu ke ekukholelwa ukuba ngabona babulali baka Olorado, uphila ngenkosi Makhanya, uFezile Ngubane kwakunye noBongani Mthimkhulu basacwela amathafa yaye abakwantsasane basezithendeni zabo. Ukanti namapolisa KwaZulu-Natal athi abila esoma ngenzame zokunqakula abenzi bobubi kwaye baza kuphumla mhla babanja abarhanelwa. While we are not in court, we cannot call it a breakthrough. So give us time until we bring the whole picture, the people that committed the evil deed and the motive behind that, and we present it before the court. Only then we can be able to say we are claiming victory and as a result. So for now we are still on a hunt and we are looking for the culprits that were involved. And we have not slept the whole night, and even today we are still hunting. Kulibaphathiswa KwaZulu-Natal uThami Ntuli kunye nomkomishina lamapolisa uNhlanhla Mkhwanazi baqoqe umzimveliso kwaDukuza. Lo mzimveliso urhanelwa ngokuqesha bemba ngaphandle ababalelwa ku300 nabangenazimpepha zokusebenza kweli. Inkulu baphathiswa ephondo laKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli ithi zininzi inkampani ezinabasebenzi abangabemi bangaphandle abangenazo impepha ezisemthethweni zokuba kweli loMzantsi Afrika. Sinaloku uhla olunye lezinye indawo la isifundazweni njengohulumeni esizonikeza ulwazi zamaphoyisa ukuba qhubeka alandelele babambisane nomnyango lwa-Labor nomnyango wa-Home Affairs ukuze lezi indawo ivakashelwe zonke sisiqede lesihlava ngoba umbuzo omkhulu uthi inini la khona KwaZulu-Natal noma eNingizimu Afrika esothi wonke umuntu okhona ngokusemthethweni. Ukanti umkomishinala wamapolisa kweli phondo Nhlanhla Mkhwanazi uthi abanini benkampani abophula umthetho ngabo badelela umgaqo-siseko weli lizwe. Yes, lawlessness. The South Africans who knows the law, they should know what is right, what is wrong. It's even worse when the law is broken by a business owner. A person who's supposed to know exactly the do's and the don'ts in terms of the legislation of this country. So that's basically the main thing, that people don't respect the legislation on one side. But on the other side, I think greed in the sense that people are avoiding to pay the minimum wage and the likes. The owners of the shops don't want to comply with the legislation in terms of the labor rights of the employees. So that's why it becomes easier for them to choose to employ foreign nationals, undocumented for that matter, so they can be able to shortchange them when it comes to the benefits that's supposed to be given to the employees. So we believe that those are the two main drivers that influence the business owners to employ these undocumented people. Amapolisa kweli phondo kulindeleke ukuba aqhube noqoqo kwiindawo ezahlukeneyo ngelizama ukulwa ulwaphulo-mthetho nokuqinisekisa wonke ummi KwaZulu-Natal unempepha ezisemthethweni. Ugwetywe ubomi ethothoza entolongweni uKelly Smith, Jacqueline Police kunye noStevino van Ryn ngokuduka komntwana oyintombazana uJoshlin. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni iphinde yabagweba iminyaka 10 ngokuqweqwedisa kwakunye nokuthubelezisa. Ngethuba kuvalwa ingxoxo enkundleni abatshutshisi baye bathi ukuduka kukaJoshlin kwakucwangcisiwe ngabatyholwa ngelokumthengisa ukuze asetyenziswe ngokungafanelekanga. Siwisiwe namhlanje isigwebo sokuphathelene netyala lokuduka kukaJoshlin Smith. Le ntwazana yaduka ngoFebruwari wonyaka ophelileyo emva kokushiywa ngunina uKelly Smith phantsi kweliso lesinqandamathe sakhe uJacqueline Apollis. On the human trafficking charge, you are sentenced to life imprisonment. On the kidnapping charge, you are sentenced to 10 years imprisonment. Because I've imposed life imprisonment, there is no need for me to rule on the concurrency of the sentences, because by operation of law it will be served.
concurrently. Othethela usapho nongumakhulu kaJocelyn uxolile sisigwebo senkundla kodwa ekavakalisa ukunxunguphala nanjengoko engekafumaneki umzukulwana wakhe. If you can please just bring my child back or just let me know where she is, where I can find her, I will go there. I don't care where you are, but I will go there and I will go and get my grandchild so that I can get closure. Abahlali balengingqi basamkela isigwebo besahlele ethembeni lokuba esi sithathu siseza kuthetha ngenye imini. I think the court make a good decision to give them life. It's not about them. It's about Jocelyn. We want to know where is Jocelyn, and they still keep quiet. Esi sigwebo sobomi ngaphaya kwezitshixo siquka nesigwebo sokuxhwila seminyaka elishumi bethothoza entolongweni. Mapolisa phanda ityala lokubulala kulandela ukudutyulwa kubulawe abantu ababini kwirenki yeteksi yasezonke izizwe eKatlehong kwiMpumalanga ngentseni yanamhlanje. Umkomishonala wamapolisa kweli phondo laseGauteng uNjengele Thomi Mthombeni uthi baxhalabile ngezi ziganeko zodushe. Kudutyulwe kwabulawa abantu ababini ngentseni yanamhlanje ezonke izizwe kwiMpumalanga eGauteng. Kwesisibini omnye wabo uchongwe njengegosa lokhuseleko, omnye elilungu lombutho woonoteksi. Isithuthi esinye samagosa ezokhuselo sitshisiwe logama esinye sinemingxuma emininzi yembumbulu. In March, there were 3 people who died, almost related to this taxi violence. Today we are here. 2 people have died as a result of a crossfire or shooting incident. Umkomishinala wamapolisa aseGauteng umnumzana uThomi Mthombeni uthi okukudubula kunxulumene nesiganeko sakutshanje esenzeke kwindawo yokugcina impahla eDon Park. We believe that the safe house in Don City, where we have arrested 3 people with 1 rifle with 3 magazines, is linked to this one. I must just indicate that since January up until now, we had 17 people whom we have since arrested that are going court. Kwezi nyanga zimbalwa zidlulileyo iGauteng lijongene nothotho lwezehlo zobundlobongela obunxulumene neteksi nezikhokelele ekubulaweni kwabantu abalinganiselwa kwe-13 kwiindawo eziquka iJeepies Town, iSoweto neKatlehong. Since January up until now, we have since arrested 17 people who are going court, and of course the conviction which we had for 40 years effectively. Amapolisa asaqhuba uphando. Emva kweminyaka emithandathu uvuliwe kwakhona namhlanje umzila kaloliwe odibanisa iChris Hani nesixeko saseKapa. Lo mzila wawuthwembende lulwaphulomthetho lokubiwa nokonakaliswa kweziseko zophuhliso kwaye ubalulekile kakhulu ekudibaniseni isixeko saseKapa neKhayelitsha ukuya eMitchells Plain. Umphathiswa wezothutho uBarbara Creecy uthi ukuvula kwalo mzila linyathelo lokulungisa imizila yololiwe kulo lonke eli. The reopening of the central line from Chris Hani to Cape Town is more than the reopening of a rail line. It is the return of dignity, mobility, and hope for the working class of the city of Cape Town. The intention by the end of the 2026-2027 financial year is that we've got to return to these 10 trains an hour. And that is only possible if we resolve the signalling challenge. Ibhanka enguvimba iyehlisile inzala kwimali imboleko nebolekwa ibhanki nge-25 basis points. Ngoku inzala kwimali imboleko ihlele ku-10.75%. Rhuluneli yebhanka enguvimba uLisija Kganyago uthi oku kokuzinzisa amaxabiso ngelokukhuthaza uhlumo loqoqosho. Kanti namhlanje unobuhle waseSajonisi usithumelele umfanekiso nalapho esibonisa imeko abahlala phansi kwayo abantwana kwikhaya elithile kule ngingqi. Kusemantusini apha eMvume abazali balapha omama bakhona otata bakhona basweleka abasaphili. Sheke umntana oyintombazana ozala abantwana bakhe. So uyahlupheka uhambe ufuna imisebenzi emakitchen. Imali yegrandi ayiholela abantwana
ubathengela ngayo ukutya. Njengoba ndiqale ngaphakathi kubo bugoqo, abantwana badinga ikhaya. Naba bazazi uba bangasuka apha bayephi xa besuka apha behamba. Kuhlala abantwana abathathu ngoku apha. Omnye ufunda ugrade 9 kubo. Omnye oyintombazana wancama wasiyeka isikolo. Ebengenokwazi ukuphumelela afunde esikolweni ngenxa yemeko yakokwabo. Zilikhishi labo eli njengobubona, kukho esasikroba njengobubona, kukho lathanda indlu iphela ihamba. Siyacela okuba kuncedwa babantwana. Siyabulela kunobuhle ngokusithumelela le video asazise ngale ngxaki. Mbukeli nawe apho ukhoyo xa unengxaki ephathelene nokuziswa kwenkonzo. Sicela usifotele ivideo ze uyithumele ku-071 105 8923 usichazele iwadi nendawo kuyo. Umasipala waseMnquma eMpuma Koloni uqalise iphulo lokugxotha abantu abaqeshileyo kuzo zonke iiflats zikamasipala emva kokunikwa umyalelo wenkundla. Kutyholwa ngelithi abantu abahlala kwezi flats bangena ngokungekho mthethweni bahlawula irent ngaphandle kolwazi lukamasipala nosele bacele izihlandlo eziliqela kuba baphume baphele kuzo nanjengoko ingezo zabo koko zazakhiwe ngexesha localucalulo. Nakubeni kunjalo abahlali bayazikhanyela ezingxelo bekwathi akukho apho bazakuya khona. Emva kweminyaka yothethwathethwano kunye neenzame zokucenga abaqashi, umasipala ubhenele ekubagxotheni abahlali baseMsobomvu Flats. Ngentseni yanamhlanje bakhutshwe ngetshova yaye batyhola umasipala ngokungabakhathaleli. Out of the discussion we had with the mayor and the CFO, firstly we informed them that there is no official letter coming from the municipal officials that stating the eviction of the community within the municipal, within the Msobomvu flat community flats. And we don't have a ward committee, we don't have a ward councillor, we don't know what is exactly happening. Kananjalo abahlali bamile kwelokuba bafuna ubungqina obuqinisekisayo kokuba ngenene ezi flats zezikamasipala. The little thing that we're asking for is for them to provide us with title deeds so that if they are actually providing us, if they are leasing us these properties, then we know that these are the proper owners of these properties. Isithethi sikamasipala sithi kudala kuthethwa nabahlali yaye zonke ezo nzame ziphanzile. Now we have resorted to the evictions as a last option following many engagements, correspondence through letters, various forms of interaction with the residents. Where we have been encouraging them to come forward because we need rates to be paid, we need rent to be paid to advance service delivery. Ukanti oku kungaqhuba nakwintsuku ezizayo. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Mani babekazibini ke kuwe mamqwathi nomamzanga kudesika yendaba ndiyakubulisa nawe kaloku mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna kwiqonga lam le Muslim nake ngegama ndikuthabile inzwakazi yabathe bebethuna mvanje nansi iMuslim kweleke ekhaya sophula ngokuphaliso oqala ke ogangatha ngamandla kwiziganeko zamvanje apha ezweni jikelo yabona ke bezontsula apha ekhaya noko kucwenka mnandi nje phantse wonke umbindi apha eMzantsi Afrika indawo ezifana phale koDiara ngexesha lasekuseni futhi bevuswa kaloku nguye futhi la 7 degrees baqhubeke emva kwedila ngomso beluvala belusongo kwakhona futhi lasuku ngaye kaloku la 19 degrees kanti ke amaqondo wakho phansi naphezulu beyoqala nqa bethuna iphondo kupha kaloku eMpuma Koloni ngamandla futhi kumbindi walo ndawo ezifana phalo kweKaladokwe futhi ekseni khona inkwanqa ka 8 degrees baqhube futhi emva kwemini kwakhona ngomso beyivala ko 18 degrees kuncabe nam kokubanza apha ekhaya jonga pha iphondo nelikumbindi apha eMzantsi Afrika phondo elo ke yiFreystata ngamandla futhi amazantsi walo Bloemfontein futhi ngabanda mpela phaya xa bevuka ekseni ngaye kaloku la
ngala 3 degrees nje phaya ephondweni elisentshona koloni ngomso ngamandla futhi kwimpuma laphondo qaba ngamafu kakhulu phaya koBeaufort West ekseni ngala 6 degrees naphaya eOudtshoorn bayisonga imini kwakhona futhi ngesithuba kanti ke baphila kanje kwelaphondo Northern Cape ngamandla bukelwa futhi kumantla walo kuRuman nazo zonke nje ezaziphaluka phaya ekseni futhi kuyabanda ngo5 napha kundawo ezifana seKimberley ekseni futhi bevuswa kaloku ngula 8 degrees kanti ke baphila ngoluhlobo bona phaya ephondweni Northwest ngomso ngamandla futhi kwimpumayelo njengapha kaloku eKlerksdorp ekseni futhi ngala 6 degrees napha koBloemhof ngabanda ekseni bevuswa ngula 9 degrees kanti bukele ekhaya nansi bethuna imozulu ephondweni laseGauteng apho sikhoyo ke thina ngawo lo mzuzu amazantsi walo futhi eSprings ekseni kula 8 degrees napha enqamini lapho futhi eJohannesburg Soweto Tembisa Alexandra ngo9 ndisinyuke bukele ekhaya sithe futhi phaya ephondweni eliseLimpopo ngamandla futhi kwintshona yalo indawo ezifana phaka lokho ePolokwane ekseni futhi kula 8 degrees napha koThoyando ekseni nasemva kweDilala ngo31 izisehle ndalo mbukelo wami ekhaya lokho sijoke ephondweni futhi laphaya empumalanga ngamandla futhi kumazantsi eStandard inkwanca kumoya obhudla kakhulu phaya ngo2 degrees napha eErmelo futhi kuyabanda ekseni ngaye la 6 degrees bukele ekhaya vuma ngiyayivala ndiyayisonga imozulu phaya kaloku KwaZulu Natal amazantsi wephondo futhi eThekwini ekseni nge15 napha koPietermaritzburg kuyabanda ngamafu futhi ngo10 degrees napha eKokstad futhi beyivala la mini ngo3 bethuna mna ndithanda kangaka xesha limyoli kamnandi mawethu.